hearts were frozen, don't disappear. You were scared from not knowing, but I got a feeling that I'll be right here for the rest of my life. Just know that I'll give you love you'll never wanna share tonight. Tonight. But if the world isn't working the way that we found it when we were too young to love, our attention is running, 5 seconds is burning a hole in our racing hearts. I wish we could find the space, a great escape, where we could finally break the mold. If it's us that we wanted, happy after the fall. Olá amigos do canal Multi César, como vocês estão? Tudo bem? O voo de hoje é na chegada da cidade de Itapiraí, São Paulo, logo pela manhã, aproximadamente às 8 horas, onde estava ali um grande congestionamento. Achamos até que era um acidente, mas não, pessoal, era realmente o movimento aí do pessoal descendo para o litoral, provavelmente a Ilha Comprida, Itanhaém, Peruíbe, Cananéia, né? E nós então decidimos parar ali na beira da estrada e registrarmos esse congestionamento, esse grande movimento de veículos que estavam ali se preparando para descer a serra, a famosa Serra da Cabeça da Anta. Desejamos a todos uma boa viagem, que Deus proteja cada um de vocês. E nós vimos aí, né, pessoal, que nesses feriados prolongados é natural que aconteça essa aglomeração grande de veículos nesse trecho. A serra também se acumulam muitos veículos devido às curvas, os declives, né? Então nós pedimos a Deus que proteja cada um de vocês aí nessa viagem. Curte aí esse vídeo, comenta, compartilha. Se você desceu a Serra de Itapiraí hoje, dia 18 de abril de 2025, deixe o seu comentário aí, comente como que foi a viagem. Quero mandar um abraço ali para uma família que estava com o carro quebrado ali no caminho, parei para dar um apoio. Não peguei o nome deles, mas desejo a eles que corra tudo bem, que dê tudo certo, que o mecânico resolva o problema, né? E que a viagem siga tranquila e em paz. Um grande abraço a todos, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Silent nights recalling you, a souvenir of what it could be. Pieces of my mind are yours. I forgot the poison